President of National University of Laos, and good morning everyone. So I'm Isra Charinat, I'm PhD candidate in Vernacular Lecture Program Silapakorn University, Bangkok, Thailand. So I would like to present a part of my dissertation in the topic the diversity of cultural landscape and vernacular lecture in Tonle Sap Basin, Cambodia. I work with my supervisor, Professor Kenkai Gersili. So this study will demonstrate how do local people adapt to living in different landscape in Tonle Sap. So first of all, I would like to show the map of to show geography of the Cambodia. So you can see the Tonle Sap is the center of Cambodia, and this is the Mekong River. And also the Tonle Sap is the largest freshwater in Southeast Asia. And sorry, I got so confused. This show how big of the Tonle Sap site. You can compare with the metropolis city in Southeast Asia. It's bigger than Bangkok, bigger than Singapore, and also Manila. And also you can see the two different sides of the Tonle Sap. It's the dark shape is Tonle Sap site in the dry season. The water is area is 2,600 meter and kilometer, and 1 to 2 meter in deep. And another one is the light blue shape. You can see the Tonle Sap can expand the water area to the 16,000 kilometer, and the water increase up to the 8 to 11 meter in the wet season. So how the water come to the Tonle Sap, we have to consider the whole of the system of the Mekong River. So in the monsoon season, the land is split all the regions. So in Asia, the Mekong River collect the water from the southern China to the Myanmar, Thailand, Laos, and also Cambodia, and try to fall out to the sea in Vietnam. And at the same time, the increasing of the sea level in the monsoon season during the August to November, the water from both sides adjust together, and then the water overflow to the last plain of the Tonle Sap. You can see the water can expand in the wet season. This is old map about 150 years ago to show the complex of the river and the canal of the Tonle Sap. Using this Tonle Sap basin. This is the picture of the Tonle Sap. It's very wide and very huge, like that. It's not the small. It's very like the sea. When you see, it's Tonle Sap. So actually, the Tonle Sap basin is unique property and a specific ecosystem. We can call the first pulse. It's like a heartbeat. It's like a heartbeat. So the first pulse is a major force controlling biodata in the river plain, and also the first will increase the water in Tonle Sap ecosystem during the wet season, and the ecosystem that experience fluctuation between the land and the lake. So this graphic will show the biodata is increased when the water come to the floodplain system, and also after the water go down, the biodata is decreasing. It's go down also. This is a show for the high productive in Tonle Sap. Difference between the wet season and the dry season. You can see the number of the productivity in Tonle Sap, especially for fish. And this map will show the number of the population that's located around Tonle Sap area. And
This is section of Tonle Sap. You can see the different landscape from the lake to the mountain. You can divide in many parts. It's a lake, first forest, and first floating lights, and the first plain area and the mountain. So for the first one is a floating community, is a water-based community, is located between lake and canal. The people main career is a fishery, and so they build a movable house like the boat house or the lab house, and also the layout of the village can change, can adjust in any time. And also the floating village move depend on the season. So this graphic will show the cycle of the movement of the village. So in the dry season, the water level is low. The community move to the lake, and then after the wet season, during the wet season, the village move to the canal. So this is the layout of village during the dry season. So the people of the village move out to the lake because the water level is very low, about 1 or 2 meters. Because in the canals the water is not much. They cannot park the houseboat there. You can see the house is split all over the lake. And then when the wet season, monsoon season, they move their house to the canal, to the linear settlement. Is like linear settlement, and then they move the house under the tree because in the monsoon season there are the wind and the storm rain, and they try to move the house under the tree to protect from the wind and the rain. Is a characteristic of the house for the floating community. You can see this is the basic house of the floating community. They just build the top part like the house, build the roof and the panel to living. And then this is another type. The ferry boat house is bigger than the first one. They build the wooden box to carry the weight of the house, and then they put the oil tank, maybe something, the oil tank to balance the house. And this is quite similar for ferry boat house, but they put the kids of the fish cage together to feed the fish. And this will show how people move the house in each season. They use the boat to pull the houseboat to move. And not only for the house in the floating community, there are also the church, floating church, something, and also the school in Tonle Sap. And the second one is agriculture community. Is a land-based community. Is located on the last pane around the Tonle Sap. You can see the red dot is around the Tonle Sap basin, and actually for this area is suitable for the agriculture, mainly for the light cultivation, and also the variety of the layout of the village on the mole, on the root, or on the edge of the balai, and also the typical type of the house on steel. Is the layout that show this is the mole. They separate the temple, separate from the village, and surrounded by the light field. This is balai. The balai is you see the water reservoir, ancient water reservoir. Now it's not working anymore. The people try to look settlement on the edge of the balai, and they use the balai to light cultivation. This is a picture to show the light field.
And also the house is the steel house. Yeah, typical is the steel house with the thatched roof or tile roof. And this is a picture in the past. It's mural painting in the Royal Palace in Phnom Penh. It's 1866, about 150 years ago. You can see the house. They still build the house like in the past. 5 minutes left. Okay. And the last one is a high steel community. It's a very unique one in Tonle Sap. And the community is located between lake and land. We call the water and land-based community. And they live on the land for the 6 months, and they live on the water on the 6 months. And also they build the house very high post, about 5 or 7 meters for the structure. This is the top view of the high steel community. You can see it's a permanent house. It's not movable like the floating community. Between is a lake and connect to the land. This is the structure of the house. It's very high pole, about more than 5 meters. And this is show the different atmosphere between the dry season and the wet season. When the flood come to this area, everything is submerged. Everybody use the boat to move. And this is show the people expand the function on the below. In the dry season, except for the kitchen, they move and they build the temporary structure to use the house and also for the living area. When the water increases, they move the kitchen back to the top. And also this is for structure. Actually, for the structure of the high steel house, there are no basement. They just put the pole only 1 meter underground, and they try to make the basing structure to make the strong structure. You can see the left line is a post beam system, and the yellow one is a structure basing to make the strong structure. And also they use the light panel and also the roof tabs because there are no basement. And this is an overview of the cultural landscape in Tonle Sap. I combine with the section of the Tonle Sap. You can see the 3 different settlements of the Tonle Sap. The first one is the floating community located on the lake, and there is different layout between the dry season and wet season. And the second one is the high steel house community. There are also the main carrier is a fishery, like the floating community. They built the permanent house. That's why the village is submerged in the wet season. And also for the agriculture community, they are not much affected by the flood from the lake, and most people, they are the light cultivation, and also the house is not high steel house, but it's not too high pole. For the conclusion, this study reveals that the settlement is epitomized a mutual interaction between human and natural environment. Although the extremely environment of the seasonal water level change in the lakes obstruct the people to living, but the balance of the natural resources is a key factor that it eternally
attacked the people to settle in the Tonle Sap and has reinforced the people to overcome the obstacle and adapt to living with the natural environment. Therefore, the diversity of the cultural landscape and vernacular in the Tonle Sap is the reflection of the way of people life and the soul of the Tonle Sap. So thank you very much. Good morning. Greeting Professor and researcher and student from Laos and at the board. I am Tanupenumo and teach chair assistant in Faculty of Architecture, National University of Laos. Today I come up with the research calling the stock King of Modern Architecture architect in Vientiane. I have tried to do research with the students in school and that helping from the professor in architecture school. And actually there are some research from another country, from French and Thai and European, when I start thinking about how can I find the thing that can modify the values of Lao architecture, the topics I focus on modern architecture in Vientiane. So I think the first of the question is what is the modern architect? And what are they from? So the purpose of this paper is including the first export each of the architecture in Vientiane, the second find the value and historical change of the architecture. For the area I focus on the Vientiane capital, but I compare with another area. Big city in Laos contains the first is export 5 different architecture including the Lao colonial, modern, and mixed building. And the main story is the building that historically cover the both interesting, striking, and beautiful. So the first from relevant documents, there are some book and research papers such as Vientiane Portrait of the Changing City, the IPLUS 1999, it's not 2005, and Vientiane Urban Development Strategy, William C. Sulat, 2011, and Vientiane Capital Architecture, Track Form Structure Project 2010, Western Influence on Architecture in Laos in Tanuket. And the second is from Actual Survey Photography and Metro Work. The analysis first has tried to timeline for the political, economic, social, technology change. The second is make the map, the architecture. Here I just providing the area some of the building, not deep down to make the point in the map. And the expert result realize the value and transformation of architecture from the past to the present before it come to modern architecture. The number of architecture in Vientiane, the techniques for design and using space. And first of all, when I want to find the value of architecture, first of all, I look the origins of Lao nation and how the country passed the change point. I just a brief for the history a little bit. From the King Fang in 50 he set up his own territory as Chambering kingdoms, calling the Lansan, and he has encouraged Lao people have faith in Buddhist. And 1501 is of the most prosperous and peaceful. The king Ho Salat built many the monuments and stupa. After that, King Setatilat moved capital from Langsang or Prabang to Vientiane, and he was a monk. The military was organized. Vientiane has become a great source of civilization of Buddhism. And King Suryawangsang encouraged artists. So you had the writer and many literature. And 1730, Langsang was divided to 3 kingdoms, and Siam came to intervene in 1779. King Anwong fly back and recreate the former kingdom of Langsang, but he lost sovereignty
abandoned city. The French come to seize Vietnam, and French overlaps into the own region. The left coast was occupied by French. French divided three kingdoms. French divided the kingdom into separate territories in Luang Prabang and colonial district. Muang Khong, Champasak. And the US is seeking the alliance with Vietnam. The Soviets occupied the Eastern European country. New Cold War has begun. The French and British are finished in Vietnam. American out to Korea out of Southeast Asia. The signing of peace accord for Laos at the Geneva Conference. Vietnam fought were carried out by United States to provide the collapse of Loyal Kingdom of Laos in 1975 or through the Loyal Lao government. And this is the timeline. You can see the history of Laos from the past 2 decades. The Laos has the past many age of kings until the country occupied by Siam, France, and US America. It is interesting to change so many parts of consider political, economic, society is combined together. So we can see the source of meaning of the type of architecture in Laos. Example about the 13, the city has been governed by the King Phan. He has encouraged Lao people have fed the Buddhist, so the Buddhist architecture types are the stupa and temple. And like this. And there's a view, many of what in Vientiane and Vientiane Wall. And when the Siam moved the capital from Luang Prabang to Vientiane, designing for buildings is come from the Luang Prabang, such as the temple. So we can see the temple is the style from Luang Prabang and Siam Kuang. To Vientiane, they bring the habits and their life to Vientiane. So that time in the 16th, decided architecture came from Siam Kuang and Luang Prabang. So when friends come to Vientiane, they bring the Korean style from Luang Prabang, also Champasak and Vientiane. The workers come from to Vietnam and Cambodia. At that time, there is the building from the French is influenced from also Chinese and Vietnam. And the 1920s is influence architecture, they calling international style of that time from the Europeans. And 1915, the architecture graduated from another country, especially the Soviets and the German. The most of building is the public buildings such as school or hospital. We look at the relationship between architecture and society change, and so taste and believing, but the Laotian believe in the myth of Buddhist, believing in ghosts, and after that, like ethnic dress or influence of China and France and US America, the most fashion has become like a clothing. And this is my father, and that time what they live, and this is my age at the time what they live. It's different. I just compared to style from 1975. The second answer is the number of architecture still found in Vientiane. Now the capital is still preserving the architecture. We look at history and urban change from the settlement city. City will begin to cloud from the, let's see, red to the blue one.
from the old to present, past to the present. And all the architecture is available for this map. That I said, and you can see the architecture important is the separate in the Vientiane city. So like 1910s and 1910s is all of the building, public building is the temple, and 1920 is and 1950 also the government's building. So, but the rural house people is just disappear. So I just start explore by influence of the architecture from the iPast. That I will the research for 5 style. The Lavayuk is the design particular architecture is mixed with the components with concrete and steel, and the colonial style or Lao colonial and modern style. So I explored with the student in 2017 and 2018 and 2019. So we filed the total of 86. So this is also the colonial style and Lao and modern architecture. And I try to find the techniques, design, and the material. So the colonial buildings is the layout depends on you seeing. It's not just the big concrete wall louver, and decor is the conics has the balcony is still not out of the comfort and sustainable, and moderns has also received attention. It is a timeless beauty, people's self-conservation, and the modern architect is a great age in architecture. Most architects graduate from the overseas, such as Soviet Union and Germany. The age of development and government accelerating the development of the nation and opportunity for architects to reach their full potential for design state projects such as the school, hospital, state share that most people today do not dare to do. Even the area changed, but let's say 90% will be public and private buildings, and only the middle class can be with the fashion architecture in this age. So the low income housing for the poor still typical are building from 17 onward the Vientiane until passing of the modern age. And this is the mix. The style is the freedom of the thinking concept. Let's now the architecture. So what the architecture around the world trend in 2019. So there is the Highland Tech smart home design for sustainability, small scale outdoor and modern farmhouse. So what the architecture trend in 2020 allows. So I make a research with my friend architecture company. So this is like a style in Vientiane 2018. And what do you think? So I call extravagant architecture. Thank you. Bonjour. Je vais parler aujourd'hui d'un sujet un peu bizarre qui s'appelle la créativité dans l'espace urbain. C'est un cours qui m'a été donné et je m'y tombé dessus. Et je suis très heureux et je remercie beaucoup l'université
du National du Laos de m'avoir invité, ainsi que le docteur Soukan, qui avait la très grande gentillesse de m'inviter. Donc on va commencer, on va aller très vite parce que normalement je parle 2 heures. Donc j'ai essayé de voler la sonnette là-bas, mais ils n'ont pas laissé faire. Bon. Ça marche? Décidément, est-ce que ça marche? Eh ben non, ça marche pas alors déjà. Bon, on va prendre l'autre alors. Hein? Bien Rimo, dis quoi? Mais pas Rimo. Restart. Ini ใช่ไหม นี่โอเค can you sorry restart นี่ can you ปิดไฟหน่อยครับแต่นี่เป็นไม่เห็นอะไรแต่มืดเกินไปนะครับ I think it's too dark for me. J'arrive à rien voir ici. Les photos, ça doit être présenté correctement. Je suis maniaque. Je suis français, donc j'aime que les photos soient bien présentées. Et je vous montre une photo de Bangkok, et que vous connaissez évidemment, tout le monde, plus ou moins. Et en fait, ce qui est important, c'est de percevoir l'urbain de ce point de vue et dire, mais qu'est-ce qui est créatif? Qu'est-ce qui est créatif? Quelle question bizarre. Voilà, en plus, à ce moment où j'ai eu ce cours-là, on m'a dit, Antoine, est-ce que tu peux enseigner la créativité? Et en même temps, j'étais en train de me battre pour défendre Fort Mahakam, Phon Mahakam, qui est une ancienne communauté du siècle dernier, qui appartenait à la royauté et qui était en fin de compte les serviteurs du roi. Et cette communauté à Bangkok, vous avez l'image ancienne, une des vieilles images qu'on a ici, et en fait, c'est le projet qui a été fait, c'est un parc, un jardin. Donc on a viré une communauté ancienne pour faire un jardin où pratiquement personne ne va. Donc je ne sais pas exactement comment on peut parler de créativité. Donc la créativité, oui, c'est les réunions. Vous voyez ici, si vous connaissez, ici Ajahn Achaporn, qui est le président des architectes de Thaïlande. Vous savez aussi Ben, qui est le président d'Alsomsin. Il y avait Ajahn Sujit, qui est président de Vernadoc for Thailand. Et il y avait beaucoup de gens très connus. Il y a mon épouse aussi, Ajahn Pongkwan, qui s'occupait de défendre cette communauté. Il y a beaucoup d'étrangers qui ont participé. Bref, je continue sur mon sujet. La communauté a été détruite. Vous pouvez voir les images. Donc, et heureusement, il y a eu un relevé fait par Vernadoc, que vous connaissez peut-être, qui est un travail remarquable qui est fait par Ajahn Sujit de Rangsit University. Je me suis promené dans différents quartiers et surtout dans Bangkok, je marche énormément et je connais relativement bien Bangkok. Mais je vais vous dire quelque chose, ça fait au moins plus de 10 ans, 15 ans ou 20 ans que je marche dans Bangkok et c'est très énervant parce que ça change tout le temps. On a l'impression de savoir quelque chose, je me dis tiens, je connais Bangkok. Je ne connais rien à Bangkok, même si j'ai marché pendant 20 ans dans Yawarat et tous ces quartiers-là. Donc il faut être extrêmement humble quand on parle de la ville et quand on design dans la ville. Donc je veux dire, je ne vous propose pas de designer, je vous propose autre chose, c'est-à-dire une autre approche. Et c'est l'approche que je fais avec mes étudiants dans ce cours, qui est un cours transversal, c'est-à-dire que j'ai des étudiants de différentes facultés, des ingénieurs, des chimistes, des gens qui apprennent les langues, qui apprennent la communication, etc., etc. Donc, ce qui est très intéressant parce que j'ai en face de moi des étudiants qui n'ont aucune culture architecturale ou urbanistique, ni même plastique. Donc, j'emmène mes étudiants, et c'est un exemple à Talat Nonglen, qui est un endroit charmant, qui est dans un marché ancien de plus de 100 ans, dans un banc. Qu'est-ce qu'on fait? Qu'est-ce qu'on fait pour découvrir la créativité? C'est une question particulièrement complexe. Quand on m'a posé cette question, je dis mais qu'est-ce que je vais faire? Qu'est-ce que je vais raconter? J'en sais strictement rien. Donc il va falloir quand même me creuser la tête. Je me suis creusé la tête et j'ai dit on va faire une approche à la française. C'est très original pour un Français. Et on va faire une approche à la française. En fait, je vais utiliser un mot, ça s'appelle goûter. Le mot goûter, en anglais c'est to taste. Et je pense que c'est comment goûter l'urbanisme, comment goûter la ville, comment goûter les odeurs, comment utiliser ses sens et comment goûter les espaces, comment goûter les gens, comment goûter tout. Goûter, ça vous oblige à
avoir des interactions. Vous voyez, j'emmène mes étudiants, ils interviennent avec une vieille grand-mère qui fait des gâteaux extraordinaires à Talat Langlen, et goûter, c'est des moments de présence intense, d'attention, non seulement à l'espace, mais aux gens, aux couleurs, aux textures, aux odeurs, aux atmosphères. Donc c'est une lecture, peut-être que les gens pensent que c'est une lecture de ce qu'on appelle micro-urbanisme, je pense que c'est pas vraiment ça, je pense que c'est une lecture humaine, simplement de la perception humaine, de l'échelle humaine vis-à-vis de la ville. Donc on a différents... Alors là, vous ne voyez pas très bien sur la photo, mais c'est très très drôle. Sur cette photo à droite, en bas, vous avez un serpent, un python. Un python parce que c'est le pet de Talat Langlen. Et ce python qui fait au moins 5-6 mètres est toujours en train de dormir à côté des poubelles. Pourquoi? Parce qu'en fin de compte, il mange les rats. Donc ça a beaucoup de sens. Donc c'était devenu le pet, et tout le monde venait voir le python qui est juste là, vous voyez, qui est dormi là. Ensuite, j'ai emmené les étudiants voir dans ce quartier de Talat Langlen, vous avez une communauté ancienne qui vient du sud de la Thaïlande et qui enseigne le lam. Le lam, c'est une danse du sud de la Thaïlande très particulière. Et vous voyez ici, cette vieille femme, eh bien, elle est la seule professeure en Thaïlande qui enseigne le lam, de cette partie du sud de la Thaïlande qui est très particulière. Donc, dans les quartiers de Bangkok, on arrive à trouver différentes choses à petites échelles, et que lorsque j'emmène mes étudiants, qui sont plutôt des étudiants middle class et high class, ils découvrent complètement un espace qu'ils ne connaissent pas parce qu'ils ne connaissent que les shopping malls. Et on découvre à ce moment-là différentes formes. Donc on explore non seulement la sensibilité, le développement de l'œil, le développement de l'odeur, etc. Donc on explore plein de choses, on explore l'utilisation de son corps et de l'espace, et aussi on découvre des stylistes à des styles architecturaux, comme cette magnifique pharmacie art déco qui se trouve à Talat Langlen, je vous inviterai à la voir, qui est absolument extraordinaire. Mais aussi, on découvre des bâtiments anciens qui ont été convertis. C'est une maison ancienne qui est à côté de Chao Ching Cha et qui, elle, a été reconvertie à peine il y a 8 mois, si vous passez à Bangkok. C'est absolument charmant. Ils ont converti cette maison ancienne entièrement en bois, ils l'ont convertie en un café. Et ça a immédiatement beaucoup de succès. Mais vous pensez que ça a du succès avec les gens âgés? Mais non, ça a du succès avec les jeunes. Pourquoi? Parce que les jeunes aiment bien découvrir ces choses-là. Voilà. Sinon, on a différentes formes d'expression qu'on pourrait considérer créatives. Donc, on se promène, on essaie de découvrir, on explore, on voit comment les interventions des gens, ce ne sont pas les interventions des architectes, ce sont les interventions des gens. Attention, je fais une différence. C'est le design par la population. Donc, les interventions comme ça qui se trouvent à Yawarat, ou alors des interventions plus complexes, qui sont la rénovation de cette maison magnifique, qui a une histoire d'ailleurs sublime, qui s'appelle Ban Yesipsis Hasikau, et en fait, c'est un endroit extrêmement charmant qui a été rénové, ouvert il y a à peine 1 an, et ils ont fait aussi un petit café moderne, et qui était en relation avec ce lieu-là. C'est aussi Chata Specialist Café, qui est aussi à l'intérieur de Yawarat. Donc il faut découvrir les espaces parce qu'ils sont cachés. Donc là, il faut rentrer dans une propriété, il faut regarder, il faut chercher, c'est de l'exploration, c'est tout, de l'exploration. Donc on emmène les étudiants et puis on trouve des choses drôles, parce qu'en fait, la créativité, ce n'est pas quelque chose de sérieux. Si vous êtes sérieux en faisant de la créativité, vous êtes crispy, et c'est foutu. Non, parce que l'esprit doit s'ouvrir, l'esprit est quelque chose de complexe. Si vous n'ouvrez pas les portes, les fenêtres, l'air ne rentre pas. Donc c'est pareil pour le cerveau, il faut activer des ouvertures pour permettre aux choses de rentrer et de germer, c'est comme des graines. J'ai parlé de graines dans mon titre, et c'est fondamental, on parle de graines. Là, on est en train de parler de graines. Je mets des graines dans le cerveau de mes étudiants. Pourquoi? Pour qu'ils deviennent sensibles à certaines choses qu'ils ne perçoivent pas. Donc, et voilà. Et on se trouve face à des situations là. Alors, vous me dites, qu'est-ce que c'est que cette situation? C'est une situation où quelqu'un a déposé des tapis de moquette. Mais j'ai dit non, c'est pas ça. Moi, je ne vois pas ça comme ça. Je vois ça comme quelque chose de super créatif. Pourquoi? Parce qu'il y a une ambiance, il y a des contrastes, il y a des relations, des textures, des lumières, il y a plein de choses ici, il y a une information extraordinaire. Le jour, dommage, je n'ai pas pris la photo quand c'est le dimanche, lorsque c'est fermé. Et quand c'est fermé, il n'y a plus rien, il y a un rideau de fer, donc il n'y a plus de créativité. Donc c'est le moment, des moments créatifs, ce sont des moments d'organisation de l'espace, des moments d'organisation de composition, comme on le fait en photographie. Je suis photographe, donc je peux vous le dire. Et la composition, c'est un ordonnancement, logique ou pas logique, ça n'a aucune importance, mais c'est ce qu'on appelle un ordonnancement plastique. Et
vous allez me dire, qu'est-ce qui est créatif dans quelque chose comme ça? Et là, c'est une question que j'adore poser à mes étudiants. Pourquoi on a une organisation comme ça? Je considère ça comme créatif. Je considère ça comme créatif parce que, en fait, c'est un lieu avec une ambiance, une odeur d'huile, etc. Mais c'est surtout un lieu où je peux faire de la création. C'est-à-dire que c'est un endroit qui est dans la rue, qui est ouvert, donc qui est accessible à tout le monde. C'est un endroit de création. Je peux avoir une relation avec des gens qui créent des objets, qui construisent des objets, qui les assemblent, qui fabriquent des pièces. Et à ce moment-là, j'ai une relation qui est impossible si cette chose se trouve en dehors de Bangkok, dans des usines. Donc, c'est un élément fondamental à comprendre. Ce genre de workshops sont indispensables dans un tissu urbain. Pourquoi? Parce qu'on a une interaction et les jeunes doivent être en relation avec ces éléments. Comme des accidents, ce qu'on appelle des accidents urbains, ça me fait rire, mais quelque part, on trouve au milieu de Yawarat, au milieu des bâtiments de la période des années 50, des shop houses, et on trouve quelques éléments ici avec des maisons anciennes en bois qui ont survécu. Et là, c'est pour moi ce que j'appelle la critique, je ne peux pas voir. Mais et je pense que ça, c'est fondamental de trouver des objets comme ça. Je vais aller très très vite. Voilà, tout ce que je pense qui est créatif et qui éveille l'esprit des étudiants, et non pas des étudiants seulement, c'est de développer un sens plastique. Pourquoi on doit développer un sens plastique? Parce que c'est très simple. Si on n'a pas de sens plastique, on détruit. Et trouver des choses créatives dans un espace comme Bangkok à Yawarat est extrêmement compliqué parce que tout est créatif. Donc on a fait d'avoir une analyse de ségrégation des éléments, comment on choisit ce qui est créatif. Et là, on a un système d'évaluation. Et le système d'évaluation que j'ai mis au point, c'est un système très simple. J'utilise celui du guide Michelin. C'est-à-dire qu'on met des étoiles. Et tout le monde a son avis. Et je ne vais pas discuter l'avis des gens. Je ne suis pas là pour ça. Chacun a son goût, son émotion, son sensible, son talent. Et moi, je suis là, comme professeur, pour révéler des talents, non pas pour influer mon cerveau dans mes étudiants. Donc, évidemment, quand on est face à des choses comme ça, c'est très compliqué parce que trouver quelque chose qui est créatif ou pas, les ambiances, les odeurs, les relations, etc., c'est extrêmement complexe. Mais je ne veux pas rentrer dans ces détails-là parce que c'est des étudiants dont la formation n'est pas une formation d'architecte, d'artiste ou de designer. Mais on trouve très bien des éléments, pour moi, qui sont créatifs dans l'espace urbain. C'est des accidents dans le marché de Yawarat. C'est pas facile à trouver, évidemment, parce qu'il y a une telle densité, mais on trouve des très beaux éléments d'art déco, et on trouve aussi des accidents nouveaux qui s'appellent Mahanakon, qui est la nouvelle tour qui a été designée par Oma sur Bangkok. Donc, on voit bien qu'il y a différentes générations d'intervention sur la créativité dans l'espace urbain. Et, vous voyez, c'est mes groupes d'étudiants, on les emmène dans des coins pas possibles, parce que je connais plein de petits coins qui font peur des fois. Et ces petits coins, c'est à Paurat, dans le quartier Paurat et le quartier indien de Bangkok. Mais on trouve des morceaux d'architecture ancienne, et surtout, je montre à mes étudiants ô combien les éléments se mettent en relation les uns par rapport aux autres, et comment ils participent à cette relation. Ce qu'on appelle la valeur ajoutée. La valeur ajoutée, c'est comment deux éléments entrent en relation et deviennent encore plus beaux par leur relation. Et c'est ça un fondement du design et de l'organisation, c'est comment choisir des éléments et leurs relations. Voilà, par exemple, ça c'est à Talatnoy, donc les interventions artistiques ont été faites sur les murs, ici, et puis les marchands qui, lors du festival végétarien, deviennent devant. Donc on a une relation avec non seulement une intervention artistique, mais aussi une intervention humaine de vente, et avec, surtout j'aime beaucoup, une installation lumineuse qui permet de mettre une valeur. Et alors, si vous voulez, moi je suis très sensible, je suis extrêmement sensible à ces choses-là parce que, en fait, ce sont des traditions très anciennes, c'est le festival végétarien de Talatnoy, et à Talatnoy, eh bien, il y a ces espèces de moments incroyables où le corps humain subit des pressions énormes parce qu'on a du mal à respirer, on voit ces choses très vivantes, très dynamiques, d'une culture très forte chinoise qui s'est implantée dans la partie sud de Yawarat, et je ne peux pas avoir de réaction, c'est tellement violent comme affrontement avec le corps humain. Mais on trouve plein de petites choses à Paklang Talat, des choses comme ça qui sont des harmonies magnifiques,
On trouve aussi des ambiances avec des réactions des gens qui sont contents d'interagir avec un groupe. Alors, évidemment, je ne vais pas tout seul. J'ai 40 ou 50 étudiants dans les marchés avec moi. Donc on se fait remarquer parce que mes étudiants portent uniforme. Moi pas, mais presque. Et donc, si vous voulez, on se fait remarquer. Et les gens viennent nous voir. Mais qu'est-ce que vous faites ici, Chulalongkorn? Qu'est-ce que c'est pas votre place? Ben si, c'est notre place. On vient voir comment les gens vivent. On vient voir comment les gens perçoivent l'espace, on va voir comment les gens occupent l'espace, comment ils jouent avec l'espace, comment ils jouent avec les couleurs, avec les ambiances, et nous, on essaie de les sentir, on vient goûter. Donc, on vient voir aussi les erreurs que l'on a faites en tant qu'urbaniste. Et les erreurs qu'on a faites dans le quartier ancien de Paklong Tanat, la partie nord, où il y avait des bâtiments qui sont uniques à Bangkok, et on voit derrière une structure postmoderne. Donc on voit bien aussi la difficulté de dessiner la ville sans avoir des relations bizarres ou douteuses, si vous voulez, entre différents types d'architecture. Je pense qu'on revient ici à le concept du paysage, la protection du patrimoine, comment on gère le paysage du patrimoine. Et ça, c'est très amusant pour moi. J'aime beaucoup cette photo parce que ça me fait beaucoup rire. Et on trouve aussi des interventions de boutiques. Ici, à Paklong Tanat, c'était pour le décès de notre roi. Donc, il y a des interventions personnelles de designers qui ont construit des éléments sur des façades, sur des ducktails, et aussi des interventions de marché. Bon, j'ai presque fini. Je vous montre cette photo aussi parce que pour moi, c'est créatif. C'est un coiffeur qui a décoré entièrement sa boutique avec un crocodile, avec des bouddhas, etc., le roi et tout. Vous avez toute la culture thaï résumée dans une boutique. Donc, quand on veut percevoir l'architecture, goûter les choses, ça c'est mes collègues de Silpakorn, Ajahn Dangri a fait une très belle intervention à Tatien, donc vous voyez, on n'est pas tout seul, et il y a TCDC qui travaille aussi pour faire des interventions plus, je dirais, à ce moment-là, des top-down, quelque part des interventions artistiques, parce que ce ne sont pas faits par les gens, ce sont faits par des designers. Donc vous avez plein d'interventions artistiques comme ça, avec des lumières, des choses, il y a plein de gens, plein de jeunes, c'est très dynamique. Donc la créativité prend différentes formes. Et on arrive à cette question, c'est savoir qu'est-ce qu'on fait avec le patrimoine. Et donc ça, c'est Crown Property Bureau, Luan Rit Community. Et alors, on était en train de discuter avec ICOMOS, toute l'équipe d'ICOMOS, et ça leur dit, alors on avait proposé des couleurs pour les façades pour faire quelque chose d'un peu créatif. Eh bien, le Crown Property Bureau a choisi cette couleur et on peint tout de même. Donc tout est gris. Voilà, donc c'est vraiment, la créativité dans l'espace urbain, c'est quand même pas quelque chose de facile. Il faut éduquer les enfants, il faut, je veux dire les enfants, les étudiants, enfin même commencer très tôt, il faut les éduquer pour être sensibles à ce genre de choses. Voilà, merci beaucoup et on promène aussi pendant la nuit. Je vous remercie, excusez-moi d'avoir été trop long. Community products. I guess that it's pretty much the same here in Laos, that you have a lot of products from community, right? That if you talk about the community product, it means the product that made by the community, but mostly it's a gift, like the tourist products, the souvenir, or the things that you take home to remind you that you were here, right? But community product, it's important not just only being a part of the memories. It's a product that, give some income to the rural, to the communities. Right? Many of them are a conversion of the local agriculture products, like the weaving of the cloth, the sand, or the other handicraft things. Mostly are the community products that we already know. And yes, in Bangkok, there's many kinds of community products. Even though the community has evolved a lot, but there are many communities that living partially not by the agriculture product, but also from the handicraft and the community products, like this. And then from many years that we try to, we in Thailand, and Thailand governments try to develop the economy through the community products. So there are many promoting programs that, the community products help the livelihood of the communities, and also help prevent the people that move from the communities, from the rural area to the city, right? And then the government
almost 20 years ago, we developed the program called One Tambon, One Product to encourage every village or tambon to start the new creating the products, and we certify the system of the stars rating like this. This is like 5-star OTOP, and it's to earn the 5 stars. You need to have some certain designs and qualities and product development ability in the business. And not only about the products, the community product also, like these couple of years, we try to lead the community products, merging with the tourism. It's become we call it community innovative craft tourism that bring people into the communities and experience the production of the products. So, and it happened everywhere in Thailand, but and in reality it doesn't mean like it's not success in all the villages. Some I mean only few percent are success, but mostly not. But okay, with the OTOP development programs, there are many helps from the government, and the government bring in the ideas and designers, like the idea and design from the outsiders, and to help them develop the product. And as I told you, that there are the schemes that they need to reach some certain criteria to have like earn the 5-star OTOPs. And with the product designs, you see that the government states that the product that able to show the designs and product development ability of into the packaging can have like 5-star. That's the level of that. But to have that with the capability of the villages, it's not easy. And what is a shortcut? The government give them the design. And many designs, many products that the government like pushing the designers to working with the community, it's coming the things that the community like never related. Okay, some gift products. It's nice. I mean, I know that it look funny, and I would love to buy it when I went to the place and back home. But the thing is, when you see this kind of thing in the community, like in Nakhon Nayok, the one of province, it doesn't belong to the community at all. The materials, the designs, the style, right? It is very, very comic, very modern. And this is from like one program of the like help the community to develop products. Right? Okay, they try to use the local materials, but not all. The communities, on the other hand, need to buy the materials from outside to complete the new product designs. And when the designers back home, the community didn't have the ability to develop the product. So they're still produce the same product that they had before. So as I'm working with many products, community products group, okay. From 2012, I keep the data, okay. I keep a contact with the groups, about 26 producers. Only 10 to 15 able to show their ability to develop the product. I mean, it's very few new product each time I meet them. They still keep doing the same thing, right? They don't have the ability to do the new products. The thing that they sell, the basket, okay, still the basket that they sell 5 years, 10 years ago. This is a problem. Maybe they not see it as a problem, but when maybe Laos, maybe the other countries, maybe the other community can produce the same products that they have, because this region we share the same materials, the same craftsmanship, right? Then it's come to the price war, right? And we don't have the identity or any product to show that this is from here. So after I'm working with some producers that are able to develop their products, and I decode
the things that they have in common to sustain the business with the designs. I can say like they crack up into sorry, not the word crack up, right? I mean I crack the code into 4 words. It needs to originate from the locals or from the people that work with the locals, from the enterprise. You can adopt something from the outside, but do not copy. They don't copy, right? The success one don't copy, they adapt. Second thing is, you need to be able to control the materials. It means the material is renewable or short-range transport material to the community. Right? You don't need to buy from the outside buy it from Bangkok to some province and sell it back again. You need to control over the materials. And the design needs to reflect the community's identity too. Because the people that buy the community products, they want to have the things that quite unique with the place. Okay, here's kind of the sense that you have to know that what are you, I mean, the place and the feelings, the experience that you want to put into products. And the last thing is the cost of investment needs to be very low. I mean, most of the handicraft is low, but the handicrafts that designed by the designers, many times the producer need to invest a lot of stocks or need to buy the materials in a big lot. So the people that able to develop the products, they know this the conditions, and they try to utilize the materials in their communities, and it's somehow reflect in the cost of investment. Operation is very low and high margin. So this is the case that I working with the ladies from Le province. Yeah. She grow her own cotton, and this is from her own and her community farms. Everything is organic. This is community. It's not about not only the rural, but also the community in the slum in Bangkok. They buy the used paper, right, and then using the craftsmanship to create the touching paper. I don't know how to call it, a basket. It starts from basket and develop into many things. It's made from the leaves. Okay, it's from Lampang, right in north of Thailand, and he start from using the leaves in his hometown, in his communities, and develop into the designs of the product. I think you're kind of familiar with this, right? But this is originate from northeastern of Thailand, right? And you know it when you see it, right? Where it's from. It's from the hill tribes in maybe it's I can't remember the province, but the thing is they use the symbols from their tribes and decorate in many products. There's basket from the water lily, water hyacinth. Also water hyacinth. So from the case that I working with, and the success story of these producers. The biggest questions to the handicraft producers, the community products, what to do. It's like biggest questions, like $1 million questions. Like if you know what to do, it's easy to move on, right? New product or new something. But then here's come what is the idea to the new product, right? So I'm working with these people, and here's my summary of the community products. When you try to think of the new products, this is 5 things that you might think of. Okay, self-originate. You can come up with your idea first. Just try and take risk. Drawing. Many people in the community don't want to take risk by even drawing something
because maybe they shy, maybe they think that my idea is not that good, but the first thing first is to start thinking, right? Maybe you can adopt or adapt from the other products, okay? And it's easy to making the prototype from the handicraft, so just do it. Second thing is materials and process. You look around the materials that you have and develop something from it. It will be like, it will be easy if you start, using the things around you, and it will not cost much. You using the materials that you have left, maybe the waste from the production that you already have. The skill sets, the craftsmanship that you have. Okay, this is something that particular to the community products, especially in like Thailand or Laos or somewhere around here. People have the skill, but they don't try to adapt their skill into the different products. And the storytelling it is important. You see that product that I showed you. That many products, you see the form, you see the looks, and you know already that it is it has originated from the place that you've been before, and it reminds you. Then the story is very important. Think about the folklore, the history. I see many study about the history of Vientiane and Laos, and I think this is a good material to start thinking about something to to create a new products, a new form, new story, and maybe think about the customer too. Many people, many community products try to develop a chair or something that rather big, and people went to visit their communities and don't want to. They love the chair, but they don't want to buy the whole chair because they don't know how to pick it to their to back to their home. So this is my summaries of the guideline that you might think about when you try to develop the new product, develop the new handicraft or community products. Okay, so this is the presentation. Thank you very much. Okay.